TTAADC Khumulwngni Kokborok Library ni Conference Hall nogo bwskangni 19 tarik January Kokborok Day eba Kokborok salno rwksawi kaisa nangkukmani koklam panda songchajakha. Koklam pandao aro sakbaithang thangwi manjagwi khe TTAADC rwngbedengni EM Rabindra Debbarma. Bono karwibo manjakha Doctor Bikash Roy Debbarma, Doctor Binoy Debbarma, Doctor Sunacharan Debbarma no khobwi Principal Doctor Suraj Debbarma tei kwbangma bijap swikwrwngrokbo haino manjakha. Abai baksano bijap ter khlainani bwskangni salo abono twibo koklam salaijakha tei Kokborok kokno bahai khlaiwi teibo kuchugo tisanai, development khlainai, abono twibo koklam salaijakha tei kwbang bijap swi bijap karinani, Kokborok Recognition Day tei bijap ter, bijap no twino ter khlainani, abono twibo haino Kokborok bijap swinani twino koklam panda tini songchajakha. Tei Kokborok kokno samani baksano Kokborok bijap swinani, Kokborok kokno teibo tisanani kuchugo, abono twino tinini o nangkukmani koklam panda songchajakha. O tini to norok nukha chini TTAADC ni Kokborok and Others Indigenous Language Department ni kaisa nangkukmani oro kaisa chwng chini committee ni panda ma khlailaikha. Chini pandani kokchapmungni mul uddesho no wngkha mo naharmung no wngkha phainai 19 tarik Kokborok Recognition Day, wngya khe ba Kokborok Day hwnjago. O salno khatung khajani bisingtwi chwng TTAADC haphang bono borom riwi chwng palainani bagwi tini oro kok chaplaikha. Thangnai bisirokni slai taklaini o bisio chwng teisa kotor tei hachal khlaiwi chini himbotok chwng himnani bagwi chwng uansuklaikha. Chwng puilao chini je students, teachers ba chini joto jara Kokborok lovers rok, specially jara Roman script bai jara swinai chini Tiprasarokni bisingo Kokbru, Kokborok tei kwbangma dopha tongo chini, Rangkhol, Kaipeng, Molsom, Halam, nini joto Koloi, Rupini, borokni thani chwng koikhe chwng Jiraniani general ni IS block Chomoni ni sakrao aro gathering nai chwng, aroni pore chwng just 10 AM, orthat 10 tani loge loge no chwng aro simi khe chwng himbotok himwi Khumulwngni Nuai jora chwng himwi phailainai. A jagao chini hukumu mukumu, chini je traditional je dress, chini 20ta dophani traditional dress bo kanwi phailainai chwng, rwchapmung musumung bo tongnai. Chwng uansuk tongo taklai tableau khainani. Amtwi rok chwng tini no meeting o chwng chini kok chamungo chwng minor chwng pass khaikha. Second, chini meeting o chini agenda wngkha je bijap ter, book fair. Chwng nai naikha chini TTAADC elaka o omo hai kunu boi mela kwrwi, mane book fair wngya, bijap ter wngya. Taklai chwng tarik tak phano chwng final khaiya kho, hai phano chwng kaisa item nai tongo. Chwng sudu Kokborok, Kokbru simi ya, oro o jotono chwng kaisa tabuk chithi rinai. Chithi rok rimani pore bwswk response man, aboni pore chwng Khumulwngo February ni first week chwng bijap ter chwng khainai. Chwng nangkha khe chini North East o chini kwbangma tongo Buru, Dima, tarpore nini Kewa, omo hai khe kwbangma chini Tiprasa bai chini Kokborok bai soljaknai rok, soljak rok, borokno bo chwng chini a bijap tero tubuna bagwi chwng chaitoknai. Aboni loge loge Taklai jehetu thanai bisio no nukkhna, chwng o 3-4 bosoro KG 1, KG 2, class 1, 2 jora chwng tabuk porini tono Roman script bai chini Kokborokno ekta subject. Tei bwskangni bisio new academic je session o chwng class 3, 4, 5 chwng tabuk omo hai kheno tei bisa chwng bahai khe bumtwi khlai chwng chini boi, chini bijap rokno swnamnai, class 3 ni bahai wngnai, 4 ni bahai wngnai, 5 ni bahai wngnai, abo twibo chwng tini oro kaham khai koklam salaikha. Tini ni pandao bishesh khai Doctor Sukendra Debbarma, chini borom gwnang Bikash Rai Debbarma, Doctor Bijoy, Doctor Sunacharan, Somir, tarpor chini PU khoroknwi, khoroktham tongo, chini Josh Nirmal, tarpor Bijesh, Surat, aboni pore chini Kanu tamo se ko, Donraj, Donraj borok bo tongbaio. Ka omo hai khlaino chwng twrwk twrwk bwskango chini meeting o hwnkhe chwng teibo borok kwbang khe ringwi chwng khlaina bagwi chwng uansugwi tongo. Aboni bagwi tini nokni bisingtwi, chini media rokni bisingtwi bwskangni je 19, 19 tarik chini je Kokborok je tabuk sal hwnwi je palaijakmani jaga, o amchaini Tiprasarokno a him botogo phainani bagwi ang kha bai khuk bai as a EM Education and Others Indigenous, Kokborok and Others Indigenous Language ni barja manjak norokno borokno jotono koi hambai.